Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selawat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga kebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo secara lengkap banci sinen i bas WA grupta si enggo i-share runggunta. Turang ras senina, ermangkah ukurta dingen sikataken bujur man Dibata, si jadi usihen orat geluh man banta. Biak Dibatanta e la erngadi-ngadi ngukurken dingen erbahan si mehuli nandangi doni enda. ItepaNa kita sentudu ras tempasna, dingen iaturken Doni enda i bas kiniulin seh maka sikap kal jadi inganta ras-ras ndalani kegeluhen. Biak Dibata e me jadi biakta guna njagai, ngukurken ras maba kiniulin nandangi doni enda. Arah kebaktinta enda, ate Dibata mpersingeti kita, ulihi kerna orat geluh, gelah kita ncidahken budaya geluh si mehuli, subuk i bas cara rukur, pengerana, ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Mari dage perpulungen ipindo kami tedis, janah sibenaken kebaktinta alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 2 ayat 1. Sibenaken kebaktin Minggunta, i bas gelar Dibata Bapa, si jadi ulu orat geluh, i bas gelar Jesus Kristus, si jadi usihen geluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mere kepentaren guna mbangun kegeluhen si mehuli. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Invocatio. Kerina si la mehuli enda rehna i bas manusia nari, janah e me erbanca ia keliamen. Markus bindu 7 ayat 23. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken ende-enden, Kitab Ende-enden nomor 2 ayat 1. Pujin man Dibata si jadi usihen orat geluhta. Dibatanta nuduhken uga orat geluh si mehuli man manusia, si teridah arah rencana ras perbahanenNa. Tuhan enggo nepa doni enda alu mehuli, seh kal ulina. IpesikapNa doni si rontang jadi mehuli. IaturkenNa pe perdalanen wari, suari ras berngi. ItepaNa sinisuan, rubia ras pe manusia. Ibahan Dibata doni enda metunggung kal jadi inganta nggeluh alu mehuli. Lebih asa si e itepa Dibata kita tudu ras tempasNa, dingen idilona pe kita jadi temanNa pekena-kena doni enda. La iperpas Dibata manusia nggeluh sisada-sada. IjujurkenNa man manusia teman nggeluh dingen kade-kade, gelah lit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi, gelah lit ingan manusia nampati ras pe si nampati. Andiko kal ulina perukuren Dibata, e maka pujilah Tuhan, pujilah Ia erkiteken perbahanen si mehuli. Tetapkenlah i bas ukurndu, maka kidekah kam nggeluh, la kam lupa perbahanen Dibata man bandu. Turikenlah dingen ajarkenlah e man anak-anakndu, ras man kempu-kempundu, gelah turah i bas ia biak geluh si mehuli. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, nandangi perukuren ras perbahanenNdu, si erbahan geluh kami mehuli, sabap e me jadi usihen orat geluh man kami. Sipuji Tuhanta alu kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 5 ayat 1. Seh paksana kinilangasupen manusia nggeluh i bas perukur Dibata. O turang ras senina, enggo ituduhken Dibata orat nggeluh si mehuli man banta. Alu nepa kita mulia dingen mehaga. Adi sisik-sisiki pusuh ukurta, enggo nge ndia perukuren Dibata e ngkuasai perukurenta, paksa teneng. O turang ras senina, ai Dibata la erngadi-ngadi ngukurken si mehuli nandangi geluhta. Kuga nge enda ndia ketusenta jaga dirinta gelah kita tetap ngukurken si mehuli man temanta manusia? Mari doge tole siakuken salah lepakta man Dibata i bas Ende-enden nomor 370 ayat 1. Berita pengalemi dosa. Tuah dea perkuah dingen perkeleng kap, la pedas ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap, labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man bandu, kerina si ngakuken dosandu ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenndu nari, nina, "Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si kemalangen man baNa. Bagi dauhna kebultaken arah kesunduten, bage me pe dauhna dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemi alu ngendeken ende-enden nomor Sepaksana kita ngoge Kata Dibata bagi si pemena si nibuat i bas Amsal Kuan-kuanen, Amsal 22 ayat 22 seh 29. Bagenda nina, Kuan-kuanen bindu 22 ayat 22 seh 29. Ola rugiken kalak musil erkiteken kam ngasup ngkuasai ia, dingen i bas sidang pengadilen ola rugiken kalak si la meherga. Tuhan kap si mbela perkarana, janah ngancam kesah kalak si ngancam ia. Ola pertemani kalak si pedas naik darehna, iusihndu denggo ia, jenari lanai kam ngasup meneken kebiasan si bage rupana. Ola erpadan nggalari utang kalak si deban, kune la ngasup nggalarisa ingan medemndu pe ilelangna. Ola kal cuba-cubakenndu mis erbaleng si enggo itetapken ninindu. Pernah kin idahndu kalak pantas ndahiken dahinna? I bas istana raja-raja kap ia isuruh erdahin, labo i bas rumah kalak biasa. Seh i jenda kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Ertoto kita. O Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, mbue bujur Bapa, i ja ibereken Kam kesempaten man kami guna megiken KataNdu. Ipindo kami KesahNdu si Badia ngajari kami ngajari kemahenNdu. I bas pesehken KataNdu, gelah KataNdu ipeseh alu payo. Ngerana Kam Bapa, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas Jesus kami ngadap, dingen alokenlah pertoton kami enda. Amin. Kata Dibata si jadi khotbah i bas minggu enda, Minggu tanggal 30 Agustus 2020, ibuat i bas Lukas bindu 12, ayat 13 seh 21. Lukas bindu 12 ayat 13 seh 21 bagenda nina, alu judul perikop perumpamaan kerna kalak bayak si lenge. Sekalak i bas jelma si nterem e ngerana nina, "O Guru, katakenlah man senangku maka erbagi kami kerna erta-erta si itadingken bapa kami." Ngaloi Jesus man bana, "O senina, ise kin ngangkat aku guna ngerunggui kam duana? Labo dahinku mbagiken erta-ertandu." Tolina Jesus man bana kerina, "Jaga dingen metengetlah maka ola kam merangap nandangi kai pe. Sebab kegeluhen manusia si tuhu-tuhu labo erpalasken erta-erta si lit i bas ia, aminna uga gia ia bayakna." E maka ituriken Jesus man jelma si nterem e perumpaman enda. Lit sekalak bayak, melala kal ulih jumana. E maka rukur ia nina, "Lanai siap lumbung i bas ingan ulih jumangku e kerina. Kuga nge ndia kubahan?" Nina ka i bas ukurna, "Bagenda kubahan, kuruntuhken lumbungku enda, jenari kupajekken tergalangen, i je me pagi kutamaken ulih jumangku ras kerina erta-ertangku. Kenca bage ningku i bas ukurku, 'Malem atendu, o tendingku, sebab melala enggo ergunggun erta-ertandu, cukup guna piga-piga tahun. Pesenangkenlah man bandu, man dingen minumlah.' Tapi nina Dibata man bana, 'O bodoh! I bas berngi enda kam arus mate. Man ise nge kerina erta-erta si enggo ipepulungndu e?'" Tolina Jesus, "Bagenda me jadina nandangi kalak si pepulung kinibayaken man dirina jine, tapi la bayak i adep-adepen Dibata." Seh i jenda kata Dibata. Mejuah-juah man banta kerina. Jemaat si nikelengi Tuhan, kita kebaktin arah recording enda, tentuna tedeh ateta gerejanta enda, tapi bage gia puji Tuhan. Bereken Tuhan denga kegeluhen man banta, amin pe kita kebaktin arah recording si enggo sikapken runggun. Tentu kita masing-masing rindu, tedeh ateta. Aku pe tedeh ateku kam, kam pe tedeh atendu aku, tedeh atendu ateta gereja enda. Tapi COVID-19 tentuna langa erkedungen. Kita ertoto, enggo dat pagi vaksinna, tentuna enggo ka banci kita pulung secara fisik bas gerejanta. Jemaat si nikelengi Tuhan, tema e me bayak i adepen Dibata, kaya di hadapan Allah. Jadi, tuhuna adi nen penciptaan, kejadin, sura-sura Dibata kita la kekurangen. Sejak zaman Adam ras Hawa, Adam dan Hawa tidak kekurangan, cukup kebutuhen. Tentu seasa gundari pe bage nge. Tapi uga adi enggo cukup kebutuhenta? Lebih pencarinta. Sementara sekitarta tentuna mbue kalak kekurang, kita enggo cukup kebutuhenta. Enda kuga? Sekalenda nina jawapenna, bayak i adepen Dibata. Tentuna jemaat Tuhan i bas nak khotbahta, e me soal cerita hal si erbanca keliamen ntah pe najis. Enda ndai siidah uga Lukas 12, bage pe i bas ogen, bas invokasio nina, semua hal-hal yang jahat itu timbul dari dalam yang menajiskan orang, keliamen nina. Najis, kotor, tah pe keliamen tidak bersih, tidak tahir, tidak layak di hadapan Tuhan. Penyebabna nina adi sioge ndai bas invokasio e me labo si masuk ku bas beltek arah babah nari, tapi kai si ndarat i bas babah nari. Adi bas padan si ndekah, kalak si najis tah pe keliamen e me kalak si penyakit kusta. Kalak si paksana fungsi untuk melahirkenna, artina, karena kalak si datang bulan, keliamen ka nge ntah pe najis. Kalak si makan daging burung atau binatang, si ia pe pemakan bangke buana binatang, enda pe tentuna la banci ipan najis. Si cacat tubuh, ntah pe kalak si kena gadamen e pe najis. Jadi si kerina nina la banci menghampiri Tuhan, kalak si najis. Jadi tentuna najis enda erbanca si erbanca e me si ndarat i bas babah nari, labo ku basna Tuhan Jesus. I bas Markus 7 ayat 23, enda terangken Tuhan Jesus. Bage pe bas bacaan ogenta Amsal cerita tentang uga kalak si pentar kegeluhenna maba kebaikan. Jadi, kepentaren e pe Dibata merekensa, tentuna maba kiniulin. Isingetken i bas ogenta nina Kuan-kuan 22. I bas ayat 22 isingetken nina, "Ola rugiken kalak musil." Nah, jadi adi lit kengasupenta guna nampati kalak musil, ola rugiken. Engkai maka bage? Tuhan kap si mbela ia. Bage pe kalak si lit bas pengadilen. Bage pe milih-milih teman, perlu kang i, kai gelarna, ipilihi teman kalak si pedas merawa, dareh, naik darehna, enda pe nina banci langket man banta. Bage pe ola erpadan galari utang kalak, la ngasup kita nggalari, ingan pedemta pe iangkat nina. Bage pe miser baleng. Kerina enda tentuna i bas kaya di hadapan Allah, la ngerugiken kalak. I bas nak khotbahta enda cukup menarik. Uga i bas Lukas 12 ituriken i jenda jemaat Tuhan, kerna lit sekalak si nungkun i bas Jesus ngajar. Ya. Nina, sekalak i bas jelma si nterem e ngerana nina, "O Guru, katakenlah man senangku maka erbagi kami kerna erta-erta si tadingen bapa kami." Jadi, i bas Jesus ngajar, sekalak angkat tangan tentuna, mindo penampat man Jesus, gelah Jesus mbagiken erta-erta tinadingen bapana. Kai enda maksudna? Tentuna maksudna ia make kewibawaan Jesus sebagai guru gelah ia mereken pencerahan tah pe mungkin ia mengalami ketidakadilan. Situhuna bas kalak Jahudi, lit nge hukum guna pembagian erta, anak sulung mendapatkan dua, anak yang nomor dua dapat satu. Jadi, dua sada. Enda banci sioge i bas Ulangen 21. Jadi, hukum pembagian, anak sulung dua, anak nomor dua sada. Ai dua ia. Enggo lit hukumna e. Tapi je sidah, ia mindo penampat man Jesus. E maka Tuhan Jesus, "Kira-kira la dahinku e," nina. "Ise kin," nina, "Os," nina, "ise ngangkat aku guna ngerugui kam duana? Labo dahinku e." Jadi Yesus lebihen asa si e dahinna, labo soal bagi-bagi erta. Tapi uga dalam pembagian e, uga sikap nandangi erta iterangken Tuhan Jesus khotbahta. Sikap terhadap kekayaan. E maka ituriken Tuhan Jesus. Nina Tuhan Jesus, "Metengetlah, maka ola kam merangap nandangi kai pe. Berjaga-jagalah," bahasa Indonesianya. "Waspadalah." Jadi enda, adi berjaga-jaga, metengetlah, waspadalah, siumanlah, sadarlah. Ola mabuk, bage kira-kira. Nandangi sen, nandangi erta. Ola merangap. Adi merangap enda i bas bahasa Jahudina, bahasa Junanina, pleonesia. Kehausan nina. Kehausan untuk memiliki. Adi haus dingen e muas. Lit kalak adi muas ia, inemna lanai muas. Tapi adi enggo erta, adi enggo muas nandangi erta dingen e, tidak akan haus terus. Biasana kalak si muas minem lanai muas, me bage. Tapi jenda adi soal ketamakan dingen e, ntah pe merangap dingen e, orang yang haus dan tidak pernah puas, tidak pernah dahaga, dahaganya terpenuhi. Enda ikataken e me pleonekia, kehausan untuk memiliki. E maka turiken Jesus, gelah ola merangap. Sebab nina, erta-erta enda la mereken kegeluhen si tuhu-tuhu man manusia. Jadi palas kegeluhen labo erta-erta. Kai dage? Ituriken Tuhan Jesus me perumpamaan. Nina bagenda, cerita perumpamaan. Lit pe sekalak bayak melala kal ulih jumana. Jadi bayak ia melala ulih jumana. Wah, enda pe tentuna meriah ukur adi. Rukur ia i bas dirina. Jadi, kita pe rusur enda ngerana-ngerana sendiri me bage ukurta. Adi bagenda kuban, adi bagenda kuban, enca kari lit bagenda, bagenda ka, kita pe rusur nge. E maka nina ia rukur bas dirina. Lanai siap lumbung ingan ulih jumangku, e maka kerina kuga nge enda kubahan. Jadi lit nge enda, adi lit penghasil kuga nge enda kubahan. Adi gundari lumbung ringen e, tentu nai, ya, bentuk ingan nimpan, gudang, lumbung. Tapi gundari lumbungta sen me, enggo bank me. Bank, BRI, BNI, Mandiri, ATM ras debanna. Adi kandu lumbungta sekai kandu, sekai pe siat me. 1 M pe siat, 2 M pe siat, 3 M, adi lanai ia, adi enggo mbuesa danci ka buka rekening si mbaru. Adi bage, ndigan nai kak danci kita mere man kalak adi siat nimpan rusur je. Ia pe bage, simpan, e maka nina, bagendalah kubahan, kuruntuhken lumbungku enda si enggo kitik enda, kubahan tergalangen, kubahan tergalangen. Je kusimpan erta-ertangku. Enca enggo akapna bias enggo mbue erta-ertana nina man dirina, "Malem atendu tedingku, sebab enggo melala erta-ertandu, man minemlah kam, pesenangkenlah man bandu," nina. Jadi menikmati kepuasan. Jadi lanai tena erdahin pe, lanai tena erban lumbung si enggo mbue. Tapi nina Dibata, "O bodoh," kan kalak si bage bodoh. Adi nimpan saja, nimpan saja, nimpan saja, la pergunaken, la mbue beredar sen, me bage. Gundari adi nimpan kita. Gajita 100.000, simpan terus, 50.000, simpan terus, la beredar sen, me bage. Adi bage kak ndu kerina. Padahal uang perlu beredar. Perlu beredar, la beredar je. O bodoh, i bas berngi enda kam arus mate, man ise nge kerina erta-erta si pulungndu e? Tentu man si tading, man ia lanai. Mengeriken enda. Lit denga kalak si gundari bage mbue, danci kita pe bage, maka metengetlah, erjaga-jagalah. Ipeseringet man banta enda, dinasehati kita untuk berjaga-jagalah, untuk sadarlah, ola bage. Adi pencarinta enggo cukup man banta, lit kewajibenta mperdiateken kalak si deban, gelah kita danci berbagi. Pencarinta la hanya guna kita adi enggo cukup man banta, tapi simpan sampaten. E maka adi la bage kita termasuk golongan yang bodoh yang menyimpan, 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 tidak mau mempergunakan untuk pertolongan bagi orang lain. Tapi si i bas kita enda enggo cukup man banta, lit kewajibenta guna memperdiateken kalak si deban si butuh penampatta. Man ise dage kerina nina. Jadi, adi enggo kita mate, tentu bayak pe kita me lanai bo kita pergunaken sen, tentu si tading. E maka itutup Tuhan Jesus nina, "Bagenda me jadina ndai kalak si pepulung kinibayaken man dirina jine, tapi la bayak i bas adep-adepen Dibata." Jemaat si nikelengi Tuhan, temanta, bayak i adep-adepen Dibata. Alkitab mengatakan setentuna labo salah kita bayak. Labo salah kita bayak. Labo salah. Sebab nina pe, kita la banci malas. Pergilah kepada semut, perhatikanlah tingkah laku dan bijaksanalah. La cukup perlunta. Bage pe tentu daramilah kerajaan Dibata ras kebenarenna. Maka kerina itambahken man bandu. Carilah dulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semua itu akan ditambahkan kepadamu. Adi bage man banta jemaat Tuhan, bas paksa enda, nak khotbah enda mbabai kita. Si dage selidiki dage pusuhta. Si selidiki hatinta masing-masing uga enda. Apakah kita hanya mementingkan diri sendiri bas kegeluhen enda? Encari-encari kita hanya untuk dirita sajakah? Lang tentuna. Nina Calvin, kita bekerja keras, hidup hemat, supaya dapat menolong orang lain. Tentulah. Kita bekerja keras, hidup hemat, supaya dapat menolong orang lain. Kita bekerja keras, hidup hemat, supaya kaya-kaya, tidak begitu. Tapi kita bekerja keras, hidup hemat, supaya dapat menolong orang lain. Bagi Dibata rusur nampati kita, kita pe wajib nampati man kalak si butuh man sampaten. Sebab e kin sura-sura Tuhan, bayak i lebe-lebe Dibata. Uga gegehta, kai gegehta gelah banci bayak kita i lebe-lebe Dibata? Kemanusiaanta kita mementingkan diri sendiri. Si pindo Kesah Si Badia nampati kita gelah kita la berpusat man dirinta, bahwa memang ada yang harus kita lakukan atas rezeki yang kita terima. Alu bage puas siakap nggeluh, alu bage bersyukur kita. Adi la kita mere, la kita nampati kalak, ndigan pe labo kita bersyukur. Kurang, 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 kurang terus. Dungna kita keseh, dungna kita jungut-jungut. Dage man banta jemaat Tuhan. Turi-turin cerita kerna kalak bayak si lenge, kalak bayak, orang kaya yang bodoh, jangan terjadi bagi kita. Sura-sura Tuhan, si nikmati rejeki si ibereken kita, si aloken kita, janah kita banci ka rejeki si aloken kita pe kita berbagi man kalak si deban. Tentu berbagi man kalak si deban e guna kebutuhen gereja, guna kebutuhen penginjilen, guna kebutuhen Berita Si Meriah. Pengalamanku dekam, labo lit kalak si melumbar reh musilna. Aku 90 jadi pendeta, tidak ada ya orang yang suka memberi tambah miskin. Tapi kebalikannya, orang yang suka memberi tambah berkat-berkat Tuhan. Dage Tuhan si masu-masu kata enda. Kita kerja jemaat Tuhan, bayak i lebe-lebe Dibata. Kita bukan orang yang bodoh. Kekayaan yang diberikan Tuhan juga kita nikmati dengan sukacita. Bersyukur terus. E maka lit telu B nina i bas 1 Tes 5:16, 18. Bersukacita, berdoa, bersyukur. Iya. Kita nikmati ya, bersukacita dengan apa pemberian Tuhan. Berdoa, bersyukur, bersyukur enda dan tentuna kita alat di tangan Tuhan untuk menolong orang lain. Tuhan si masu-masu kata enda. Amin. Ertoto kita. Mbue bujur Bapa i bas katandu si banci aloken kami. Kami labo kalak bayak si lenge, tapi kami kalak bayak si penter, e me bayak i lebe-lebe Dibata. Maka kerina pemerendu si aloken kami, e me guna kemalemen ate man kami, gelah kami banci nggeluh senang, gelah nggeluh kecukupen. Tambah si e Bapa, banci ka kami berbagi man kalak si deban. La kami berpusat ku erta, tapi berpusat ku bas keleng atendu, Kam si enggo mereken kecukupen man kami, lit kewajiben kami pe guna berbagi man kalak si deban. Pasu-pasu katandu gelah ngasup kami ndalankenca. I bas Jesus kami ertoto. Amin. Asa bancina ras-ras kita tedis. Ras-ras kita ngakui kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i si nguda-nguda nari, si siok kelamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, dipakun kayu persilang, mate, tinari kuburken, nusur ku doni kematen, peterun engko i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkuah pemun Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh Ia pagi, ngerana si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, dan sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, dingen kula geluh selalap. Amin. Kundul kam. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta. Dibata enggo nuduhken orat geluh si mehuli si erbahan kegeluhen doni jadi mehuli. Guna nginget dingen ngergaken kiniulin Dibata e, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena atena. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku maruk si rukur. Roma bindu 12 ayat 1. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 201 ayat 1. Ertoto kita kerna persembahenta ras pertoton doa syafaat. O Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Mbue bujur Bapa, i ja i bas kebaktin enda pe banci kami nehken persembahen pengataken bujur kami. Kam si masu-masu persembahen pengataken bujur kami enda, sebab persembahen enda pe ialoken kami i bas Kam nari, janah sada bagin ipersembahen kami ku lebe-lebendu. Alokenlah persembahen kami enda bagi bo si merim si mehuli si ngena iakap Kam. Janah ajari kami makin kerina pemerendu man kami, gelah i bas wari-wari si reh banci kena kami nehken persembahen terulin man bandu. Bage pe ertoto kami kerna kecibal ngawan-ngawan perpulungen runggun GBKP Gading Serpong enda. Kam si masu-masu pendeta, pertua, diaken, pengurus lembaga-lembaga, gelah i bas pemasu-masundu kerina banci ersemangat ndahiken dahin pelayanen i tengah-tengah runggun enda. Bage pe Bapa, i bas kecibal COVID-19 enda Kam si masu-masu. Mungkin saja jemaat lit penggejapen, kurang rejeki, kurang pendapaten, lit ka deba lit pengangguren, lit ka deba ngadi erdahin, lit ka deba lit i bas kebiaren erbage-bage Bapa. Kam si masu-masu. Maka Kam Dibata si mengasup bereken kerina kebutuhen jemaat Tuhan i tengah-tengah runggun enda. Sampatindu ia Bapa, i bas kerina kecibal, kerina jemaat Tuhan, Gelah i bas penampakndu tetap ia ernalem man Tuhan saja. Bage kal toto kami. Kam si masu-masu, khususna Bapa, tim multimedia i tengah-tengah runggun enda, pasu-pasundu. Berekenndu pe man bana tetap kesabaren, kejuah-juahen, gelah banci ia nikapken kebaktin-kebaktin si enggo tentuken i tengah-tengah runggun enda. Bage pe kam si masu-masu kerina si muat kebaktin enda, pasu-pasundu Bapa, song leader, bage pe organis pasu-pasundu, gelah i bas pemasu-masundu pe banci gejapkenna keleng atendu bage pe kuasandu. Bage pe ertoto kami di jemaat kami si kurang sehat, kam si masu-masu, Bapa, kam si masu-masu kesehatenna, masu-masu tambah si nipakeken pe. Ai jemaat kami bas kelungun pasu-pasundu, temanindu pe ia, tetap apulindu ia, gelah banci i bas penemanindu gejapkenna kuasandu keleng atendu. Bage pe i bas kerina kecibal Bapa, kam si masu-masu, gelah kerina jemaat GBKP Runggun Gading Serpong enda pe i bas pemasu-masundu cukup keperlunna. I bas mentasi wari-warina pe kam tetap si nemani ia. Gelah jemaat Gading Serpong enda pe banci i bas keriahen, i bas ertoto, bage pe i bas penggejapen geluh pengataken bujur man Tuhan saja. Bujur Bapa, isehken kami pertoton persembahen enda, bage pe sapaat enda, i bas gelar Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Asa bancina ras-ras kita tedis. Si bengketi perpadanen man Dibata. Turang ras senina, enggo itepa Dibata kegeluhen doni alu mehuli. Ipekenana kita i bas orat nggeluh si erkawiten sada ras debanna. O Tuhan, erpadan aku nggeluh i bas rukur Kristus, si njaga kiniulin nggeluh si enggo iaturkenNdu. Dibata ngkuhi kita alu kepentaren guna nuduhken orat nggeluh bagi Ia. Nggit me kita nggeluh bagi biak Dibata si ngukurken si mehuli man doni enda? O Tuhan, erpadan aku nggeluh njaga dingen jadi usihen, nuduhken orat nggeluh si mehuli, kupelimbarui me diringku, gelah reh pentarna aku encibalken kekelengen nandangi temanku ras tinepandu si deban. Mari sipagui perpadanenta man Dibata alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 212 ayat 1. Ertoto kita bagi pertoton si niajarken Tuhan Jesus, e me pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu badia min, rehlah min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni bagi ni Surga. Bereken kam man kami nakan sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi salah kalak empak kami. Ola nilai kami bas percuban, tapi olangilah kami si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pengutur si pasu-pasu Dibata. Kekelengen ni Tuhan berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi kerina tinepaNa. E maka jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawal Dibata kam. Siangkai Dibata ras nasa i babondu, janah melas ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, kebaktinta i bas wari pagenda enggo dung. Mari siukuri Kata Dibata si enggo sehken kemahen Tuhan Pendetanta alu saat teduh. Mari bengket kita bas saat teduh. Amin. Saat teduh enggo dung. Bujur ninta man Tuhan, makana ertoto kita ras-ras gelahna i bas minggu si reh pe ipepulungen Tuhan denga kita i bas kebaktinta, walaupun secara recording alu mejuah-juah. Bujur.